Hello bos, nama saya Raj. Hai Raj. Korang jual forklift Yale lah? Ya, betul. Kami official dealer Yale Lift Truck Technologies. I see. Okay, mana forklift? Dekat warehouse? Okay, alright. Jom. Ini adalah kami punya ERP Series, which is 100% electric. Wow. Sini saya tunjuk bateri dia. Okay. Ini fully electric ah? This is fully electric. Oh, okay. Berapa jam boleh guna kalau full charge? This one per shift 8 hours boleh guna bos. Okay, lagi ada apa forklift bos? Kita ada diesel forklift juga. Okay, boleh tengok tak? Boleh of course. Okay, jom. Saya cari diesel forklift sebab you tahu kan, rental pun murah. Ni macam mana? Berapa tan dia boleh angkat? Untuk diesel forklift kami ada 2 tan hingga 5 tan pun ada. Oh, ya So ke? depend on apa bos carilah. Engine boleh buka tengok. Boleh? Okay, cantik. Semua baru saja. Baru macam ni pun rental lah? Untuk rental kami ada unit terpakai dan unit baru juga. You ada reach truck ah? Reach truck mungkin saya mau jugalah. Saya punya racking 6 meter. Boleh ke 6 meter ni? Of course boleh bos. Boleh ya? No problem. Normal pallet truck ah bro? Tak ada bos. This one is electric power pallet. Dia Okay, on okay. guna remote macam ni bos. Oh, okay. Nanti And di then you depan go belakang? forward backwards Okay. guna butterfly lever. Oh, senang ah macam ni? Yes. Nanti Dia lift. Okay. Yang ni senang ah? Yes. Lagi senang. Lagi senang untuk label lah. Yes. Anda ada warehouse, perlukan forklift, kontak kami sekarang.